Yo, aku dak nyalahke jugo tino matre kan. Lanang jugo kadang bengal jugo yo. Ado yang ibarat tu lanang. Nak milih pulo, nah, awak jahat. Nak milih yang cantik, ya. Dak nyalahkenyo anu. Begawe dak galak. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi Kanti, balik lagi di Gakaman Channel. Oke Kanti, hari ini kito idak nak ngonten dulu, idak nak cerito dulu, idak nak syuting dulu. Kito nak santai-santai bae hari ini. Kito nak ngobrol-ngobrol bae, nak bahas-bahas. Kito bekesah dulu ya. Yo, bekesah santai bae. Mak, ya. Bekelakar mak ji wong Palembang tu ya dak? Mano ji kamu? Jadi kito nak nyerito ke apo ni? Kito nak cerito ke tentang cewek matre yo. Cewek matre? Iyo. Lagi jugo. Cewek matre yang betino, betino yang masih kecik pecak tante-tante. Oh, coy. Yang kapan bedak tebal tu, eh? Heeh. Kapan pakai pakaian pakai ketat-ketat. Heeh. Kacau. Nak bagus ngudut dulu gitu. Oke, patengin terus, eh. Ya, mak inilah saran kami. Jadi, Kanti, kito ni bukannyo stop, eh, dak, bukannyo stop untuk syuting, untuk cerito lawak ataupun action. Slow dak ado. Slow dak tau. Pasti, tenang, Pak. Pasti kito ini lagi, berhubung kito lagi suntuk aku. Lagi gabut bae, gabut nak ji budak alay tu kan. Lagi gabut, jadi kito nak santai-santai bae, berhubung Adi lagi banyak duit kan. Dio nraktir kito galo. Beli ciki, yo, jadi kami beli rokok. Cerito-cerito bae. Jadi masih balik-balik budak kecik cak tante tadi. Ha. Anu, anu. Jadi kito langsung bae begesah, Mas. Cak itu ado. Sebenarnyo konten ngoba kito ni bukan hari ni bae. Ado jugo sebelumnyo tentang Sirna. Sirna. Nah, ado. Ado Adi masalah. Ado Adi. Cuma ini dak katik buangan. Aku tiduk tu. Oke, kito jadi, balik awal. Langsung bae, kito nak nyoba ngoba pulo ni. Ngoba nak santai-santai jugo kan sekali ni. Jangan nak tegang terus, nak acting terus, dak lemak pulo tengoknyo. Jadi aku nak nanyo dengan Iki dulu. Ah. Cak mano lah, Jok? Jika, Jok, tentang cewek matre ni. Banyak nian sekarang ni. Cewek matre, ya. Kadang itu selama ini hari ni cewek matre ni dak keluar lagi. Ah, juga. Yo, jalanan. Jalanan. Nambah banyak tingkah. Kapan nengok kito cak agak susah dikit, mulai nyau. Nyau, ya, nak? Yo, gimana? Cuma men kito acoy. Be. Tambah dekatnyo terus. Be. Cuma dak jugo yo, ado betinonyo ni, ya. Yo, masuk akal. Nengoknyo, ya. Kecil betino tadi taruh lah, cantik, ya. Eh, cantik matre dak pulo, ya. Pulo. Ini lah jahat matre. Wah, tu tambah tu. Asbak mano? Ini asbak. Lah, dak pulo sak cantik. Cuma matre ni sewajar bae. Wajar bae. Jadi, sesuai aku ni nak nanyo dengan kamu tu, ya, lah. Cak mano pendapat kamu tentang, dak usah jauh-jauh, ya, dak, kito ambek betino-betino di Palembang ni, ya, dak. Misalnyo betino di Palembang ni, ya, dak, banyak yang matre. Pendapat kamu tu cak mano? Apo memang pantas nian dio tu untuk matre, apo dak sesuai di bawaan? Dak sesuai di rai nak matre. Ah, kebanyakannyo tu, ya, dak? Dak sesuai di rai. Eh, mano jugo, bro? Ha? Dak sesuai di rai. Cuma, Pak, yang bawa kito jadi ini ni kan nafsu. Dio make pakaian, pakaian ketat itu, eh. Iyo. Kadang rai tadi jahat, itam, ya. Rai. Kapan bedak? Iyo. Putih, tebal. Leher itam, ya, dak? Leher itam. Nah, matre itu, dak? Matre itu. Tok cepat bae dio, maaf, kulit ngomong. Lah jahat betingkah. Nah. Betingkah pulo. Bener nian. Jadi, pesan kami ape? Pesan kami apo pesan aku, ya, dak? Untuk di luar sano, betino di luar sano, ya, dak? Matre boleh, nah, tapi ejo ke rai. Iyo. Iyo, ejo ke rai. Diimbang dikit. Iyo, dak apo. Untuk Adi, ya. Untuk Adi, cak mano pendapat kau Tentang betino matrek seandainyo ya dak? Kau cewekan. Tibo-tibo cewek kau ni ruponyo sifat asli dio ni matrek. Kau apo lah tu? Kalau aku, kalau menurut aku ni, selagi kito ado, dak apo-apo kito njuk. Dak pulo, ya dak? Dak pulo, selagi ado. Amen selagi dak katik dio nak makso, ai, tinggalke dulu dio. Kagek lah dulu. Kagek lah dulu. Nyari yang lain, ya. Nyari yang lain. Nyari yang lain, ya. Yo. Iya, iya. Men aku. Ya. Masalahnyo ni, kau nak nyari yang lain tu, ado duit aku. Iya. Masih nak duit dulu lah. Masih nak duit dulu lah. Iya. Ya, betino dak galak, Jo. Iya, bener kan. Men kau, Jo? Nah, men kau? Pernah dak, Jo, kau nemu cewek matrek? Oh, pernah. Pernah aku, pernah. Cak mano cewek? Ya, men aku. Matrek dalam segi apo lah dio? Dio ni dalam segi, yo nak bejalan. Contoh jalan, jalan, matrek, jalan nak, yo nak asal bejalan tau lah, nak duit tu lah. Iya, paling dak makan. Nah, dak usah nak makan gino, parkir bae bayar kan. Iya, kamu tu kan. Paling dak bensin dah. Iya, iya. Nah. Bejalan aku dak. Wongnyo yo biar idak pulo nak mikir ke dio nak matrek, nak idak seralah. Dio nak matrek, nak idak seralah. Tapi aku nak samo siapo bae, nak samo cewek matrek apo idak, ya dak? Becewekan. Yang jelas aku relatif normal bae, natural bae. Ibarat tu. Sewajar. Yo, sewajarnyo bae. Di saat aku dak katek duit, yo aku ngomong, katek duit aku sungkan. Nak metu, nak ini, nak keluar, nak bejalan apo. Yo, di saat aku ado duit, jingoklah jugo. Aku walaupun ado duit, ya dak, dak galak aku nak metu-metu dengan betino. Kena samo kawan. Nah, ya dak? Aku sungkan jugo. Jadi, untuk ibarat tu betino matrek misal nekati aku, berijo lah dio. Cak itu. Tinggal dio bepikir. Tinggal dio bepikir. Nak nekati aku ibarat. Kalau aku kuimbangi ya. Aku nak ado duit, nak katek duit, berijo lah dio. Ibarat tu. Galak payo, idak galak sudah. Cak ini lagi tau, iya. Iya. Aku pernah yo nemu cewek mak itu. Matrek. Dekat dengan betino sudah aku. Nah. Kau apo lah itu? Lah, itu, itu lah dekat bae apo lah cewekan ya? Belum, masih dekat. Nah, lah dekat kan, Mel, lah cewek itu. Aku ngetes dulu. Iya, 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 iya. Ngetes. Enak. Ajak lah jalan aku tu. Ajak jalan dia keluar eh. Budak apo? Budak kuliah dah salah. Tau lah budak kuliah. Budak kuliah. Gaya ya. Budak kuliah. Sip ya. Aku kena budak kuliah. Kecik mobil tu. Boleh. Jelas lah. Jalan ya dak? Aku nyemput dia. Nyemput rumahan pulo dah sekali aku tu. Waduh. Rumah mano ganti? Susah, susah, ya. Dah sebut keno. Iya, iya, iya. Iya, iya. Agak tersinggung pulo, ya. Iya, iya. Agak dia tahu pulo. Lah nyemput dia, yo. Keluar ya, dak. Jalan ya, Mek. Ngajak makan. Ku ajak lah makan tempat biaso. Ya, tau lah caro kito makan, ya dak? Iya, iya, iya. Ku ajak di angkringan itu makan tu. Angkringan 26 itu? Angkringan sano kan. Belagak makan. Tapi jangan salah, angkringan lemak ni, nyantai. Nyantai. Ah, cuma pas ku ajak makan dak galak yo. Dak galak cak mano? Baca ini dak? Eh, makan sini bae jago. Dak galak tu. Hah? Terus? Ya, aku ngetes sambil ngetes jugo aku tu. Ah, dak galak aja. Ngapo ya aku? Jadi, tepecik pas kau ngajak tu, kau lah nyampe di angkringan ya? Baru di jalan nak ke sano. Oh, baru nak ke sano. Iya, baru nak ke sano. Ngomong, ah, makan situ bae jago dak. Dia nanya nak makan dak? Makan. Lapar dak? Makan mano ya? Di angkringan bae jago, tempat biaso galak makan ya. Dak galak tu yo. Ngapo ya dak? Agak kurang aku makan sano tu. Nah, dak level mau. Iya, dak. Lebih aja lagi dah. Bertanyo lah dah. Jadi nak makan di mano je aku dah. Dak, di sini be, di KFC be. Acah ya KFC. Kita kondisi kita dompet yo. Iya, iya. Dompet kering. Awak taruh kalau 50.000 nak KFC berapo? Iya. Belum ini yo, nak tipnyo pasti. Aduh. Jadi kualas kan. Itu ya dak. Dengar lah ngomong cak itu yo. Tempat makan dia bela cak itu ya dak. Ku ajak makan di angkringan dak galak. Ku alas lah, telepon bos aku dak. Kamu dipanggil bos aku, OTW nak balik je. Oh, jadi urung bejalan. Urung, tinggal ke dia. Jadi ku alas ke lah. Jadi besok cak mano katek kabar lagi? Dulu. Ku alas dulu dak. Ngantar dia balik. Ku alas ngomong dipanggil bos aku balik ya dak. Ku antar balik dia dak. Ku alas ke lah balik, antar dia balik. Jadi ya, juga lah nak makan KFC tadi tu lah. Urung ya dak? Urung mah apa, weh. Masih lemak di angkringan itu ya dak? KFC makan banyak dipajak ya, weh. Ya, jadi untuk ya walaupun Iyo, kalu itu kan tergantung di selera manusia masing-masing lah. Ya, kalu kito, itulah level matrek-matrek nian itu, Mas. Sadar nian. Dia ada pengalaman juga betino main tu. Langsung ku tinggalke, dio nomor aku blok, ku hapus. Jadi pengalaman iki nih, cak ini ya, dak? Nah, pengalaman kau tu cak mano? Kau, kalu kau? Ya, aku tadi cak tadi lah. Aku tu ado pernah jugo aku tu dapat cewek cak itu. Jadilah itu. Kalu kau tadi? Men dio galak nerimo kito apo adonyo, payo, dak galak sudah. Kalu aku tak, ibarat nak cerito dak? Nak cerito yang aku, kalu kau tadi tu masih dekat bae, dak? Dekat dio, untung belum jadi. Ah, kalu aku ni lah jadi. Lah jadi nian. Wah, parah. Lah lamo. Jadi ke dio? Lah jadi. Lah lamo, Jo. Lah kurang lebih, lebih lah setahun aku tu. Oh, setahun lah, tahu banyak ni. Yang jadi masalahnyo ni, di awal tu biaso bae tu. Oh, dak perlu tunjuk je. Malu-malu, ya dak? Malu-malu. Yo, bejalan sebulan, 2 bulan, tau lah betino cak mano sebulan, 2 bulan, biaso bae kan. Masih standar. Agak kalem lah. Iyo. Zaman-zaman dulu ibarat tu kan. Nah, yang muat aku sakit hati ni pas setahun lebih mulai betingkah. Mulai betingkah. Ini ndak akur. Zaman dulu kan ibarat tu lagi musim motor nian, motor besak nian, ya. Lagi hobi-hobi motor besak nian. Nah, lagi hobi nongki, cak budak-budak sekarang ibarat tu. Keluar dak? Hobi keluar. Jadi, pernah lah dio ni ngajak keluar. Jalan, ya? Ha, ngajak jalan. Ya, aku dak katek. Mungkin sekali diaminyo, ya dak? Mungkin dimakluminyo, ya dak? Mungkin. Ya, aku sengajo. Sengajo aku. Lang palang, ado. Sampai mano dio ni, ya dak? Ya, memang ibarat tu memang aku lagi dak katek nian. Iya, pacak makso. Iya, pacak maksonyo. Jadi, ku tolak terus setiap dio ngajak bejalan. Ya, ujung-ujung ibarat tu mungkin dio malak kan, dak cak mano. Yo, cak itulah, putus jadi. Putus. Iyo, ya aku jugo dak tahan ibarat nak dionyai terus. Iyolah. Jalan, nak jalan. Berarti dio masih kurang ngerti dio. Kurang ngerti. Nah, bagi-bagi para cewek-cewek tu lah, ngertilah kantong kami ni. Nah, kondisike jugo. Kondisike. Cowok kamu tu cak mano? Nah. Ibarat tu begawe di mano? Begawe di mano? Gajinyo berapo? Baru amen misal gaji dio tinggi nian, menurut kamu tinggi nian, di pucuk 5 juta. Apo salahnyo? Selagi kalu ado cewek ado duit, yo boleh lah, ya dak? Nah, saling ngerti, timbal balik kan. Itu. Kito jugo dak ngarap. Cuma ado caro jugo jadi cewek tu ngimbungi cowoknyo, ya dak? Ya, aku jugo dak ngelarang kamu nak matrek, serah kamu. Serah kamu. Iyo, nak matrek, nak idak. Asak kamu dapet wong kayo. Cuma dapet ning cak kami ni, cuma jangan, oh. Idak, aku tu yang bingsang tu bae cak ini bae. Lah tau tipe kamu tu matrek. Tipe kamu tu matrek sebagai cewek. Tapi ngapo di saat cewek bokek ini nembak kamu, ngapo kamu terimo cak itu? Itu kamu salah. Amen kamu matrek nian, ibarat tu milih lah nian dari awal. Dak usah nak ngenjuk harapan dengan wong tinggi-tinggi nian. Jadi, lanang yang buntu ni dak ngarapi kamu, cak itu nah. Itu. Cai. Dari situlah dikit banyaknyo nak nilai dari cowok, jangan dari materi. Kalu hidup nak senang, ya dak? Iyo. Ya, tapi ibarat tu sekarang ni susah jugo, Jok, nyari betino yang nerimo apo adonyo, ya, yang bejuang dari awal tu saro. Saro. Ya, paling langka lah itu. Banyak nak langsung nak senang. Nak baca. Ya, kami jugo sebagai lanang idak jugo ibarat tu nak miarke betinonyo susah. Susah terus. Nah. Ya, hargo diri lanang tu begawe lah ganti. Iyo. Kito jugo ngerti ya. Ya, dak pulo lah ini. Jadi, untuk aku be, Pak, ibarat tu pesan aku sikok bae. Kalu nyari cowok tu, untuk betino, jangan terlalu ibarat tu nak nyari yang kayo, nak nyari yang bebawaan, yang duit tebal ibarat tu. Nyari tu yang ado kepastian be, dio begawe, begawe tetap, cak tu. Setidaknyo dio begawe be lah. Jadi dio walaupun idak bahagio ke kamu, ibarat tu nyusai kamu idak dio, cak tu. Ado embekan. Ado embekan. Jangan kamu nyusai yang mano. Nah, ditengahi di keluargo dak malu ibarat tu. Amen lanang begawe tu cak itu. Lemak dijingok wae jadi lah. Lemak dijingok wae jadi lah. Lanang dak pulo minta dihargoi. Cukup dio biso nerimo apo adonyo lah senang. Nah. Bagi lanang, ya dak? Yo, aku dak nyalahke jugo betino matrek kan. lanang jugo kadang bengal jugo yo. Ado yang ibarat tu lanang. Nak milih pulo. Nah, awak jahat. Nak milih yang cantik, ya. Dak galak nyo. Begawe dak galak, penyungkan. Cewek tadi nak cantik. Untuk lanang-lanang jugo yang di luar sano. Amen nak nyari cewek cantik, yo begawe, yo. Jangan nak tahu lemaknyo bae. Jangan nak tahu lemaknyo. Bangun, Bos. Bangun. Jangan penyungkan kau. Kadang nak suba jugo kan. Kau begawe lah dak galak. Cewek nak cantik. No. Dak keno. Dak keno. Mano galak betino nak jadi ke bini. Iyo. Kondisi ke rai jugo. Kondisi rai ke jugo, iyo bener. Amen di malam rai tu dari 10 ke 1 tu, man rai di bawah 5 tu dak usah betingkah. Dak usah betingkah. Iyo. Dak usah betingkah. Cari yang galak nerimo kito apo adonyo. Iyo. Jangan nak cantik, nak belagak, nak semok. Sesek nak belajuan. Sesek nak belajuan. Ngajak nonton nak nyium itu. Iyo. Payah lanang. Payah. Dak nyalahke nyo, Jon. Lanang jugo memang agak ini jugo. Cuma ado lanangnyo. Ya, men kami dak. Idak kami. Idak, men kami. Yo itulah, yo, tebalik di aku tadi, yo. Ibarat tu caro aku tadi. Kito amen ibarat tu dak punyo, yo berenti cewek. Cewek tu. Dak usah gini. Dak mampu. Iyo. Amen aku jugo cewek tu, amen aku nilai diri aku dulu nak cewek. Kito bae ibarat tu. Untuk diri kito bae ngudut bae, saro. Kito beracu dari kito dulu. Tu untuk lanang ibarat tu. Amen kamu ibarat tu, kamu bae saro. Nak nyangkeng anak wong. Iyo, nak nyangkeng anak wong. Sudah, kagek dulu. Kenapo anak wong? Kagek dulu. Berhenti-berhentilah dulu kamu. Cewek nak modal jugo. Amen dak tu, kamu kumpul duit banyak-banyak. Langsung nikah. Dak usah cewek lagi. Langsung nikah. Langsung nikah. Mau nak cepat tembak langsung. Jangan, oh, jangan, tak boleh. Cecak bae. Cecak bae. Cecak bae. Langsung tembak ni anak. Kacau itu. Asli ketempuan. Iyo, bukan lagi ketempuan. Jangan. Yo kan, Ti. Bantu batas ini, batas ini dulu, kito besar masalah cewek matre. Itu kito ngopi dulu, dak? Ngopi. Ngopi, yuk. Olah. Untuk video selanjutnyo ditunggu, dak? Untuk yang nak request tentang ngobah, nak bahas tentang apo, komen bae di bawah. Komen. Kito saling bahas, yo, ya. Kito saling bahas, kito bahas di sini. Kito saling sharing cerito. Di Gang Aman Channel. Jangan lupo subscribe, like, komen. Komen. Oke. Kamu share video-video ini di ini. Di mano? Di mano bae, akun-akun kamu di mano bae kamu share. Pokoknyo biar yang lanang buntu tau, yang betino matre tau. Paham. Nah, jelasnyo. Jadi, salam dari kami, goodbye. Dadah. Wah, thanks for watching.